Kifu, Afi Flavi o Afi Flavos na Edgamo. So karon na dimdo ni mag-greet ako sa imo haye na happy birthday. Ug unta daghan pay birthday nga moabot kay sa imuha. Ug unta maayo imong lawas. Ug maayo na ka sa imong sakit. Ayaw kahadlok, always kag-pray. Ug ayaw kahadlok patambal, magpatambal na ka. So karon pasalamat ko sa imuha. Salamat ko sa imo sa una nga imo kong imo kong palangga o bisag nagkamali man ko bisag nagkamali ko dati, pero ikaw nagtanggap sa kuha, ikaw nag-alaga sa kuha, gipakita yun imong pagmamahal sa imong mga apo, sa imong mga anak. The best jud the best kaayo ka sa kuha. Daghan jud og salamat sa imong pagpalangga sa kuha dati. O ayaw ayaw kahadlok na imong mga anak na ayaw kahadlok tambal na ka. So pasensya na sa among gamay nga handa para sa imong birthday. Gusto na namo malipay ka sa imong gamay nga sa imong birthday karon, o happy birthday sa imong. So na-miss na gyud ta kaye, og pamaayo na always to praise. Ampo ta kanunay sa Ginoo nga okay atong mga lawas. Ug ikaw ayaw na sige sige stress imong kinabuhi sa imong mga problema sa imong mga anak dira, ayaw na pag-stress. Kaya kanunay happy ka o malipay bisag wala tay kwarta o natay kwarta, malipay para maiwas ka sa imong pagka-stress. So karon happy birthday sa imuha. Na-miss na ko imong luto, na-miss na ko imong pagpalangga sa mua, na-miss na ko imong mga yaw-yaw nga gikan sa kasing-kasing, pero sa imong kasing-kasing kabalumi, sa imong kabalumi nga love, nga mahal jud ka, love mo kami. Love mo kami og daghan salamat sa imong pagpalangga sa mua og sa imong kamaayohan sa mua. Daghan salamat be strong be strong ikaw na lang jud. Naa si nagauban sa imuha, kabalo ko og kami. Kabalumi nga ikapoy na ka sa imong kinabuhi, pero buntahan lang kabalumi stress na ka sa imong kinabuhi, no? Pero buntahan lang kitungod ingon anak jud ang life, no? Ingon anak jud ang kinabuhi sa kalibutan na jud nga moabot nga pagsulay, na moabot nga minsan happy, minsan malungkot, yun pasensya na o sana lipay ka sa imong sa imong birthday karon. Gusto lang namo nga malipay ka, o pasensya na sa imong gamay nga handa sa imong birthday. O sana malipay ka happy birthday and more. God bless to you. Pasensya na sana malipay ka, o ayaw kalimti nga always kag-ampo. Ayaw sa una ang basta unta nga pa mahaba pa yung pagsasamahan natin sa mundong ibabaw So karon maara ni akong greet sa imo og daghang salamat sa imong pagmamahal sa ako. Sa una wa ko nimo gibiyaan og naara sa mo namon ma ug naka kabalo
suporta ninyo sa ako inyong concern sa inyong apo, inyong concern sa mga nagkamali man ni, pero najapon mo wa jud ninyo kong ibiyaan. Salamat yun ye. Di na ko nagganong storya ye kay umurot na ako kung luha ye. Miss you ye. Hapit na ta magkita bisag walay kwarta no. Una kwarta, una pag always ta happy ye. Ana jud ang life. So see you soon ye. Sana maayo na imong sakit. Ayaw nagsige stress dira kay di na ka magwapa ana. Ikaw ra baya among ye nga gwapa kaayo bisag daghanag anak pero gwapa japon. Okay, happy birthday sa imo ha. Happy birthday, yeah. I love you, yeah, ma. Ang pink ka na yeah. So, hantod diri na lang akong greetings sa imo ha, yeah. Dagan yun. Salamat sa imo ha. Pasensya na sa imuhan kamay nga handa. Unta malipay ka sa imong birthday karon. Salamat. Bye-bye, yeah.